The cyberspace is home to billions of people and is the right platform you need to grow your business. The Center for Innovation and Technology is offering you a golden opportunity to speak directly to your market at an affordable price. We also offer media training workshops, live streaming, documentary production, and events management. Get in touch with us today on the following numbers: +263 867 711 0290 or 0718 100 235. Don't forget to subscribe to our social media platforms. Like our Facebook page, Center for Innovation and Technology. Follow us on Twitter at SiteZW. And you can also check out our website, www.site.org.zw. You can also visit our offices at 45 Moffat Avenue, Hillside, Bulawayo. Take advantage of this opportunity to expand your business. We are immediately setting up, remember the Commission has been going around to set up thematic committees. We are working through thematic committees, and as the victims support gender and diversity, part of what we've done is to create a national thematic committee, because we believe that a lot of work has been put in by partners, by organizations to heal our nation. And so the Commission is not coming in to replace those efforts. The Commission is coming in to bring all that effort together. So we set up a national thematic committee, and we are setting up a southern region thematic committee for victim support. The Commission has no capacity and will never have capacity to provide psychosocial support to all the victims that require them, to provide legal support, to provide accompaniment. It is the partner that will do so. So immediately we are setting up a southern region sub-clusters to be able to accompany the work of the Commission. So when we go for hearings, we are going to be accompanied by these organizations that already are rooted in the communities, that have special skills and special expertise that will facilitate healing and victim support to the victims. Abantu bethu begcwele by not by accident, but by ukucabanga ukuthi asibaxotsheni si-occupy space. Kambe bangabuya sebeze kwafuqa labantu asoze sithole enye ikhaya yisini. Ijakale lehle ekhuluma, this is the next combat, izipho mfana lo. Okwenzakala emasotsheni akustophe, abaxolise bathi stop it. Umganga sesihambe kuyo commission, ungabu commission. Umganga sesihambe kuyo commission ubuhlungu kakhulu. Selifika esigabeni esibuhlungu. Tshelani upresident to axolise first before anything happens. Selizwile omama bakhulumile balitshela bona. But tell the president to apologize. Lingamesabi nxa kusesabeka, kabuye simtshele. Akuvuli indawo ukumtshela, but we think thina umuntu okhokhelayo uyanika i-direction, umuntu okhokhelayo uyahlonipha. We still respect him as a president, and we are going to respect him until azaphuma. Umgayo simhloniphe isibulala waze waphuma. Angikwazi ukuthi ungabhadisi, but simhloniphe isibulala. But engiya kikho ukuthi upresident has taken too long to apologize. Thina we have seen a lot of things. Thina sikhulele kuZAPU, we see a lot of things, we knew a lot of things. Mina into engisukumelayo ukuthi imangaliswa ukuthi iGukurahundi le esikhuluma ngayo, it was an initiation from the onset, ngoba amajaha esasisonke amaningi siqala iZimbabwe National Army bathathwa one by one becatshiswa, abanye sahamba sisiyabakhoma kubomagunjeni siba round up, sithi nxa sibabuza bathi madoda, abanye Asisababoni. Ezitimeleni sasilwahlwa ngamawindi. Endaweni zonke with no space. It's a pity. Ngoba into lezi thina abanye is haunting us empilweni yethu. Sasithathwa sisuke ko-stop scam, sibona abantu benqondo sikhangile bebulawa as if we're flies by people who were doing their own intent. It's very painful because some of our comrades were dark, alive with perpetrators. The perpetrators being the highest people who are leading this country. It's only a pity because if ever this thing will end in our life, we hope and trust that sincerely this peace and reconciliation is meant for healing the wounds, rather than initiation or having some clandestine agendas within the society of Zimbabwe. It's very difficult because we fought side by side with our fellow comrades. We pray that this could vanish from our life and the country come to understanding with the development agenda, with everybody taking board seriously. Uqala inanzelela into eyodwa, ucommissioner oze lapha labanye bakhe already kuhle kutshengise kunjengomuntu obegula umkhuhlane sasingawazi, owayethi nxa ephakathi kwabantu vela ungambona ngama symptoms akuye ukuthi uyagula lobengakangitsheli. Now isymptom ekule icommission ikudlala, ukuthenga isikhathi, ukuchitha isikhathi, omunye wemunye ezashuthe. Kuyini kahle kahle commission elikufuna ngeGukurahundi after how long, how many years? Abantu bemathebeleleni baphumele sobala bengakafuni lutho lukabantu ukuxoliswa kuphela. Kanti kathesi vele sifunani? What investigations? Is there anyone with doubt ukuthi iGukurahundi yenzani kumba yenzani? Right. Ukhona ignorant ongaboni ukuthi nxa wonela umuntu uye kuthi phepha kumbe uyakuhlawulisa ukuhlawulisa. Sibile lapha sibhizi, uyazi abantu bedlala ngengqondo zabantu ukuthi ubuhlungu. Kuyafika khathesi nxa lisenze nje ukudlala ngento ebuhlungu. Ukubona umuntu ebotshele esihlahleni kubasha umlilo ngaphansi, etshiswa ngomlilo ezedubuke efe, lokhu kuthiwa imbayi ngemva kokuseqala izedlala. Enye isymptom khangelani ntombazana, lize ikhomishini libuye koBulawayo ebantwini abalinyazwayo kumbe ababulawelwayo elibaziyo nokuthi imihlobo bani, kodwa lapha lizegaba ngolimi lwesiNgisi. Yes, English language edalela ukuthi communication, kodwa libona ngani ngoba ungasizwa isiNdebele khona. Ngenye isymptom yokudlala nje ukuthi amazwe omhlaba ethathe khona ke ukukhuluma la, sikhuluma ngesikhiwa bese kuthiwa khangelani uhulumende weZimbabwe is doing his best ukududuza abantu. Aseyisikhathi sokududuzana lesi, uhulumende la uyexolisa abantu, indingeko izaphuma khonapho. Lokho elisibuza khona ukuthi kuphathwe njani, kathi kuyini khonokho? Kuyini livusa amanxeba abantu? Yikuchitha isikhathi nje. Kube lokhu kuthiwa hayi, we are doing our best, siyazama. Iqiniso lisegcekeni. Bakithi yekelani ukusizwisa ubuhlungu, yekelani ukusizwisa ubuhlungu. Njalo futhi nxa ukuthi lisize ebantwini, ungakhangela le age esizekhuluma ngayo khonapha eGukurahundi, ngabantwana bethu kuphela abangayibonanga le Gukurahundi. Yikho kulithumba ukuthi lisebenzise isikhiwa phambi komuntu ofelweyo. Usufika konkomazana sibhujelwe langalezo ukhuluma ngesikhiwa, uzengikhalela kumbe uzengigabazela ukuthi utshengise ukuthi ufundile. Now mina kangitsho ukuthi utshengise ukufunda, kodwa you are buying time. Laye uhulumende ngayona likhomishini uzelibazisa ingqondo zamaNdebele ukuthi kumbe abawunakalelwayo ukuthi bebona ngani lokhu kukhona okwenziwayo, ukhona ozamayo, ukhona obanakalelayo. Silibaziswa la yena uhulumende uzaze ephume, omunye uphumile, ama-perpetrators wonke azaphume phele, abazalandela bese besithi liyakwazi thina sasingekho, lithi senze njani? Until all of us here size sife, lokhu kuthiwa lithi senze njani. You know what you are supposed to do ngento yeGukurahundi. Lisicelile khona liphezulu ukuthi ke bayekele ukuthi nxa bephe abantu umsebenzi babe bebuye bengenisa izandla kulowo msebenzi, baza kwenza ube very difficult kulabo ababephe umsebenzi. Lokhu engikukhulumela kulokhu ukukhulumile le xhegu leli kumbe lixhegu kumbe ngujaha ngezinto zabantu abaphezulu besenza izi-statement in my view ezizakwenza umsebenzi ube zima okumangalisayo ku-commission. Even yena ungqongqotshela sibili khona liphezulu, I follow these things ngoba ngisukela zokhatshana abanye ubaba sithi wathi uthi libancinyane sizixoxa lobaba uGabe, safika lapho esafika khona. Ngiyazilandela mina very very closely. Even nxa nginganika nje enye example ngaphandle kwalokhu obhede abazenza ama-columnist sebekhuluma benza hhayi, lokho kumele kwenziwe uhulumende kuphela, water under the bridge, bachaya izikhiwa, is right. But laye u-president right at the top, for instance, nxa esithi yena uzaxolisa kuphela nxa i-commission iza kwenza i-recommendation yokuthi axolise. Now if you look at that thing, uwenza ufaka i-commission ebunzimeni. Abantu laba abaphiwe umsebenzi onzima kangaka ubafake ebunzimeni, ngoba abantu will turn around ukuthi la yona i-commission ngokwayo ukuthi i-recommend ukuthi u-president kaxolise, they might find it very very difficult ukukutsho khonokho. But u-president turns around athi yena uzaxolisa kuphela nxa i-commission iza kwenza kuyi-part of i-recommendation. Can you see ubunzima abufaka ezandleni ze-commission? Nxa bengasekwenzanga i-commission bengarecommendanga bethi sizarecommende nxa u-president kakufuni, abantu bese besithi, ngoba sile history yentoni, ikakhulu mina engake ngahlala phansi no-president uMugabe, sayikhuluma safika lapho esafika khonapha eKabela, ngile history yonke lokuthi kungasa-implementwanga lesani isikhathi kwenzakalani, kuyini okwamenza anga-implementi konke izithembiso. I know it. I've got everything. So siyacela, isicelele ukuthi ake bayekele ukukhupha some of these inflammatory statements i-commission isebenza, bazakwenza umsebenzi wayo ube zima. Angikwazi ukuthi izakubeka njani, kodwa kuyisicelo, kuyi-recommendation, nanti ifuna ama-recommendations. Liza kubumba lina abatsha elifundileyo ukuthi likubumba njani, kodwa i-recommendation ngoba isicelo, bayekele nje bathule, bayekele laba abapha umsebenzi ukuthi basebenze kungala interference, because kwenza i-statement libakhulu liphezulu liyabethusela abasebenza khona, liyabalahlisa imicabango, baphethe bengasakwazi ukuthi benze. Bakithi ngizaphosa ngithatha ukukhulunywa ngubaba mbijana kwe-buying time. Nxa uphambanise koDube, uma usiyaxosa koDube, but then nxa subhoda ukhuluma labantwana usubhayithayo, right? Uma ngisitsho udaba lolu eGukurahundi lwa-affecta i-motherboard, which is ZAPU. Bonke abantu abafileyo bafe ngaphansi kweZAPU. So I think mesifestile kwezweni yaphoni fanele khona ukuthi uxolisa kuZAPU. And nxa bafike besithi kuyacontestile ko-continue, ngoba nxa ucelebrate u-22 usithi unity ngokunqoba under Gukurahundi, you are still continuous. So I think me, the first one is to abandon that celebration of unity. Ngoba akula siphukuphuku esingathi siyi-unity ngaphansi kwesibongo somunye umuntu, ngaphansi kwento yomunye umuntu ukuthi unity kuyinhlamba. So uma iqiniso ukuthi sebe-reconcile, first one, bona ngoba first one they should cancel that celebration ye-unity. Ngoba i-unity yegani after sibuleke senzwane. I-unity wonke umuntu ohlantu uyakwazi unity, nxa uthi siba unity, la uchitho kwakho la ubisa 5, la ubise 5. We create a new neutral name, that's called the unity. And the unity amaphathi lawa vele kayidingi, uyazi ukuthi patriotic front. So that's the unity. So you can't say you're unity ngaphansi komunye umuntu. Yikucatsha nje, still lokhu isasebenza injongo chief. So nxa bekuya si-reveal ukuthi now they are reforming, first one to cancel that. Ayikho unity enjalo. Lokhu is pain kithi, ebuhlungu. Right. Second, siphila nge-tradition. Zikhulumile ko-president, bakhulumile o-chief. Zikhulumile konke, la ama-properties eZAPU, sakubeka i-properties eZAPU ngiziphi. Ama-chiefs laba aba-affected ngoba under banaye bathi eZAPU. Bakhulumile o-chief. So lapha sezizinkokhela ama-leaders, they want to divert now to poach abantwana ukuthi bathini. So my recommendation, ama-chief akhulumile, ama-documents akhona. I can say take those documents. Akukho abakutshiyileyo. Phose ngathi bona bakutshiyileyo nje ngonkani ukuthi must apologize that kuZAPU. But ngama-properties eZAPU bakhulumile ZAPU. Uma nxa sesiphintshwa kuthiwa ZIPRA property, azange bathathe i-property bathatha under ZIPRA. They take property under ZAPU. And lawa ma-property athengwa ngabantwana beZAPU under their mother. Njengoba singabantwana esithi ngiyathenga inkomo ngaphansi kukababa, ingene ebhukwini likababa. So nxa kubela ukuxoliswa, kubela through baba, my father. Ungaphochi into yami ngedwa ngumntwana. So vele akuna reform. Mr. Ukuthi, before any hearing starts, can there be a minute of silence in honor of those people killed? At the same time, we need openness. I realize there's a lady who introduced herself as working for the government. Sekasesebenza government departments. Angesapoti ukusiyayo. Isiyithi yisilesi esikhuluma lijaha leli ijaha leli ukuthi nxa sikhuluma nge-culture sikhuluma ngabazali, nxa sikhuluma ngokubulala kwabantu sikhuluma ngeZAPU. Mina ngibone ngani it is fallacy, akusikho kunto e-right ukuthi sikholise ukudlala ngakho. Asikhulumeni ngeZAPU njengeZAPU. Njalo kwesibili ngingafika okugcina okuqakathekileyo. Okwesibili ukuthi nxa sikhuluma ngezinto lezi sifaka abantwana bethu abafundileyo abakhuluma isikhiwa. Angizukungena kubaba uMkhwanazi, umuntu ade ekhuluma inkomo zakhe zoMkhwanazi. It is true ukuthi sokule tendency in this country bekufunda kakhulu angikwazi. Uzafica one even omalukazana bafika emzini yabantu bathatha izinto zemzini yabantu bafuna kwenziwa kwangakibo, bayakhipha balikhipha lapho elikhona balise ngakibo, ufice sokuxatshana ekhaya kungalanto eyenziwayo. Besifisa thina ukuthi into le ihle ime ima kuphela ngokuthi uhulumende ananzelele ukuthi waganga lokhu eganga, gatshela ukuthi siyamtshela ukuthi kami ukuganga. Lokho ukuganga kwenzayo kakumise kusukela namuhla. Uhulumende uyaganga lokhu eganga, must stop ukuganga. Angadlali ngathi. Bese ngisiya-ke ku-recommendation, lokhu angikwazi ukuthi kube kuyini. Nina ababhalayo ngizakwazi ukuthi kufaka. Bese ngisiya ku-devolution. Nxa sikhuluma nge-devolution, sikhuluma nge-devolution okwenza abantu abancane bakhulume. Kuyini okunzima kuMnangagwa owathi ufuna iphathi yakhe yeZANU ikhulume nge-devolution? But when you go to wherever he goes, uyabe engakhulumi nge-devolution. So ngenye indlela uyadlala. Simple, uyadlala. Okudingakalayo ukuthi akayekele ukudlala, akhulume nge-devolution. Ngakungcono ngasiyakhetha kuma-devolution amathathu. Sifuna yona li-silent abantu abancane lingakhulumi ngayo. Because there is silent devolution that is taking place in this country. Umuntu nje uhamba ekhuluma, asuke ngabathatha abantwana bemasholeni azabafaka, athathe emaplazini azebafaka, enze yonke nje into ayifunayo. Singabali ngathi esingalalutho ama-detainees kumbe izibotshwa, njengawe sitsho nje amasotsha babebulawa abangala problem, babebulawa njengani bulawa into. Is it a legislative devolution? Kanti yona iparliament yakukhulumani? There's this devolution. Kukhulunywa ngani? Thina sicabangela ukuthi izinto lezi zisuke eparliament. I think devolution, omama kade bekhuluma ngayo izolo ngingabazwanga, ukukhuluma ephepheni lapho. I-devolution ilezigaba ezintathu thina esingafundanga. Kule-silent, kule-legislation, ezokusina le egcina isisenza abantu bahlale ngakibo, abanye bahlale ngakibo. That is the reality. Ake siyekele ukupretend nganasazi. Sifunde kakhulu eZimbabwe, but we choose amagama nxa sesisenza izinto. Nxa sikhuluma nge-devolution zintathu. To my understanding, mina engafundanga, mina ngagcina ku-standard 2, ngazama u-standard 3 lo-standard 4 ejele. Akungethusi futhi akungizwisi ukuthi angilanhloni lapho abantu bami ngabatshiya, umuzi wami ngamtshiya, abantu bami bayahawula khathesi because of that. But iqiniso likhona ukuthi lama-radio akhuluma nge-devolution. Sasidiniwe mntanami nxa ungena ku-TV yakithi, ke sasizame e-South Africa ngoba yengani ingcono, ngoba iyakhuluma ngezinto zegoli ezingasahlangana lazo. Nsuku zonke ku-radio, lalaba abathatha amapikitsha bakhipha abantu ababafunayo abesitshoneni. Namhla ngikabezwa abesitshoneni lapha ukuthi bangazi bazabafaka abathini. Those are playing games ngathi. Kuthi ku-radio eyethu le. Kanti ngize ngichuze enye radio, ngiyabe sengifuna ukuthi ngisengidubekile. Ayi-implemente i-devolution ku-radio yethu nale yakhona lapha. Kanti khona okunzima kuyini mntanami? Yikuthi isithi uhulumende uyadlala. Ngakho serious. Maybe ngalento yona le esikhuluma ngayo khona sisedlala. Engisabona abantu sebethatha sebebotha sebecatsha. Kodwa bekungenza la. But sifisa ukuthi sirecommend ukuthi kakuqale izintweni ezibonakalayo. Nxa umuntu ezalisa umntwana ongangawe ozefundisa umntanami engisanda kumzala, thina abantwana phela. Sesizalelwa yini? Anti liyahamba letshiya abantwana legoli bese ngigcina mina abantwana. Ufica ukuthi esikolo kubisa umntwana ezitshoneni ezefundisa umntanami ugrade 1. Kuyini khonokho? Emahofisini khonapha emhlahlandlela, la sihambe ngene emhlahlandlela. You get that khathesi not kusasa. Kanti when is this thing going to stop? Because kuyadlala. Thina sirecommend ukuthi kakuqalise ukubonakala from the government. Seriously from the government. Not anywhere else, but from the government. This is practice that happening. Ngoba le killing yaqala from the government. Ngithintwe ilizwi elithi khona bakhona abanye namhlanje abangathatha esikukhulumayo bayekuveza ngendlela abazifunayo. Abantu abami, mina njengami angicathi, vele angicathi ngoba singacathi sikhulume sicatshile, akusisindawo. Kodwa izilongo laye ekhona khona kuleli lizwe uzodlula khona, angazakhulume ngendlela afuna ngayo, Ayisikhipha ngendlela efuna ngayo. Kanti iGukurahundi, ilizwe lithi iGukurahundi latshona. Anti isikhukhula sazokhukhula wonke umuntu. Singayesabini ukuthi khona abathathe bayeveza, basibone bonabo. Vele sifike sakuhlukulela lapho uzomangala ngendlela esiyikho khona emzimbeni. So singayisabini, asikhulumeni, bathathe ama-picture bahambe bayebatshengisa ukuthi bebekhona ozibambe sithi. Mina vele angiyesabi, ngiphuma kanengi ku-TV. Asizimiseleni ukuthi singesabi, ngoba singayesaba sibe sikhuluma singunguza, sizaphela one day sonke. Asipheleleni iqiniso, simeni siqonde, sibe seqinisweni ukuthi into esingayifuniyo nansi. Ngoba siloko sibhoda akusisi ndawo. Katshelwe nje umuntu iqiniso ukuthi kabuye egcekeni axolise abantu, kulokuthi abetshayinisa abantwana ngabantu amakhanda, sibashawuda abantwana sesithini ngoba yibo abathunyiweyo. Kodwa ngesakithi sithi ntumwa hanambonje, esakithi sithi ntumwa hanambonje. Bana abathunyiweyo sifuna labo bame baqonde. Anti liyezwa bantwana, liyakhuluma ukuthi hayi ezinye izinto sibe sithi hayi mina ngike ngitshaye indiva, mina ngikhuluma njengoba nje njalo. Sifile, kasilancedo, siyahawula. Abantu foweni baseGoli babuya bekhangele phezulu bethwele amabhulawuzi nsuku zonke ngezuba, akula pentsheni, akulani. Umuntu unguminister wayaqekethela wathi sizathumela amasoja adile lani. Siqeda ukuthumela amasoja ukuthi adile lani, lingawehlula amapholisa, uthe sizathumela amapholisa adile lani. Bekukhona eziphepheni yayizolo. Wathi sizathumela kungayehla amapholisa, sizathumela amasoja wona aqhele ukubulala. Sikhuluma ngeGukurahundi, umuntu lokhu esipromisa esiqekethela ngeGukurahundi efuna ukusibulala, still uya phambili. Ambona ukuthi ilokozi umuntu lo ukhuluma eqinisile, angazi kumele akhuluma ngakho indaba lelokozi yi-threat ekhulunywe nguminister, ibikhona ema-newspaper ayizolo, angazi abadala bayibona. About the threats by the ministers, and I will take back this to the retired Justice Nare in terms of the concerns that you have raised. And I want to say I will be a good messenger. I actually spoke to him last night about it, and I think the Commission needs to quickly engage on it. And thank you for just raising that again. The women raised it yesterday, and I will take it back. Our last round of the consultations in Matabeleland province has been in Bulawayo. This for me has been the most heartrending and most emotional time of my life. The stories I heard yesterday, for me, no one deserves to go through what some of the women have gone through. And I think as a nation, we owe it to our children, we owe it to ourselves to ensure that we create safe spaces for truth-telling. We need to engage with our violent past, we need to engage with our emotional past. And so yesterday for me taught me one thing, that we have left it too long. But I think we have an opportunity to engage. People are ready to engage, but we need to create an enabling environment for us to do so. So yesterday was extremely emotional. People are angry. People are emotional. People are, if we don't do anything about this, we may create a very difficult future for ourselves. And so, in terms of, I think one of the things that has been raised is whether the Commission is serious, the Commission is taking too long. Let me just clarify that the NPRC Act came into Was promulgated on the 5th of January 2018, and the Commission has done all it can. I'm sure you are aware, in the last month we're setting up peace committees. I am here engaging victims, women, to develop guidelines for engagement, so that even as we engage through hearings, through other forums, we are aware of what women as the most affected victims have gone through and what they require for them to feel safe to engage with the Commission. I think yesterday a lot of the women talked about the fear to talk about what they've gone through, the fear of the unknown, the fear of what is known. And so as a Commission, we would do more harm if we did not hear them in terms of what we need to put in place for them to feel safe to engage with the Commission. You may call for a hearing, but if people don't trust the process, if people don't trust the commissioners, if people are afraid, nothing will come out. So we are trying to develop all the mechanisms to ensure that we do the best we can as a Commission. If we are going to collectively demonstrate that we are serious about resolving our violent past, we really urge our government officials to be responsible in our utterances, because it takes people back to the violent conflicts that they have suffered. But again, I think one of our recommendations as the NPRC is to recommend a policy, recommend action, and we are going to engage on this issue to ensure that as a Commission we again create an environment that breeds trust amongst between victims, amongst communities, but critically between victims and the Commission.